¿Recuerdas cuando los nombres tenían vida propia? Cuando un solo nombre podía contar la historia de una persona, una época o incluso un pueblo entero. En México, hubo nombres que surgieron del fervor, el esfuerzo y la devoción, resonando en escuelas, mercados y canciones. Hoy, muchos de esos nombres se han desvanecido, pero en su tiempo fueron parte del alma del país. En este viaje, exploraremos los 15 nombres mexicanos más raros que han desaparecido, cada uno cargado con la memoria de generaciones pasadas. Quédate hasta el final, porque el último nombre guarda una historia tan especial que podría hacerte sentir el latido del pasado en cada sílaba. Gumaro. Durante gran parte del siglo XX, Gumaro fue un nombre frecuente en estados como Veracruz, Puebla y Oaxaca. De origen germánico, significa hombre de guerra o guerrero. Su popularidad en México creció gracias a la devoción a San Gumaro de Lier, un santo venerado en la época colonial. Entre las décadas de 1930 y 1960, muchos hombres llevaron este nombre, que evocaba fortaleza y carácter recio. En los pueblos, no era raro escuchar Don Gumaro, a su servicio, dicho con orgullo por hombres trabajadores. Sin embargo, según los últimos datos del INEGI, menos del 0.01% de los nacimientos recientes incluyen este nombre, colocándolo al borde de la extinción. Aún resuena en comunidades rurales del sur, donde ancianos lo llevan como un emblema de un México devoto y humilde, un nombre que hablaba de lucha y arraigo en tiempos de cambio. Eustolia. Eustolia era un nombre común entre las mujeres nacidas antes de 1950, especialmente en Zacatecas, Guanajuato y San Luis Potosí. De raíces griegas, significa la que pone orden o armonía. Su difusión en México se debió a la veneración de Santa Eustolia de Tesalónica, una figura importante en las comunidades católicas del siglo XIX. Las abuelas llamadas Eustolia eran sinónimo de familia, fe y calidez, a menudo firmando cartas con un cariñoso tu madre, Eustolia. Hoy, los registros civiles muestran que no se ha registrado ningún nacimiento con este nombre desde 2017, marcando su desaparición. Eustolia evoca un México rural, de misas matutinas y hogares llenos de historias, un nombre que aún resuena en las memorias de quienes crecieron con sus portadoras. Prisciliano. Con raíces latinas que significan antiguo o venerable, Prisciliano tuvo su auge en el Bajío y el norte de México entre 1920 y 1950. Durante la época porfiriana, se adoptó por su aire clásico y elegante, y en Zacatecas incluso existe un municipio, San Prisciliano, nombrado por un agricultor local. Este nombre, cargado de solemnidad religiosa, era común en hombres respetados en sus comunidades. Sin embargo, su tono formal lo hizo parecer anticuado con el tiempo, y hoy es casi imposible encontrar un niño llamado Prisciliano. Sobreviven registros parroquiales y lápidas de panteones rurales, donde las letras doradas aún guardan su dignidad, recordando un México de tradiciones profundas y orgullo local. Porfiria. Porfiria tiene una historia cautivadora. Deriva del griego porfirios, que significa púrpura, un color asociado con la nobleza. En México, se popularizó durante el Porfiriato, 1876 a 1911, cuando muchas familias lo elegían en homenaje al presidente Porfirio Díaz o al esplendor de su era. Cientos de porfirias y porfirios nacieron en Oaxaca, Puebla y el Distrito Federal, pero tras la Revolución Mexicana, el nombre perdió prestigio al asociarse con un régimen autoritario. Las últimas generaciones masivas con este nombre datan de los años 40, y hoy es un eco de fotos en sepia, trenzas largas y rebozos, un recordatorio de un México que soñaba con progreso y luego buscó reinventarse. Filemón. Filemón, de origen griego y con el significado de amable o afectuoso, es uno de los nombres más antiguos de la tradición mexicana. Su popularidad creció por influencias bíblicas, como la Epístola a Filemón, y por historietas de los años 60 como Filemón y su burra. En Jalisco y Michoacán, don Filemón, el del molino, era una figura familiar, un hombre sencillo que saludaba con el sombrero en la mano. Hoy, el nombre ha desaparecido de los registros modernos, pero conserva un encanto cálido, evocando un México campirano donde la vida giraba en torno al trabajo diario y la comunidad. Filemón es un puente a esos tiempos de amaneceres tempranos y charlas pausadas. Ingracia.
Ingracia, del latín gratia, gracia o favor divino, era un nombre común entre mujeres devotas del Bajío y el norte durante los años 1930 y 1940. Inspirado en Santa Ingracia de Zaragoza, mártir del siglo IV, simbolizaba virtud y respeto. En los pueblos, las mujeres llamadas Ingracia eran pilares de sus familias, organizando fiestas patronales o cuidando a los suyos con dedicación. Con la llegada de nombres más cortos como Lupita o Maribel, Ingracia fue relegado al olvido. Hoy, solo aparece en registros aislados de Durango o Sonora, pero su sonido sigue evocando un México de fe profunda, donde los nombres eran reflejos de valores espirituales. Ciriaco. Ciriaco, del griego Kyriakos, el del Señor, fue muy popular en el siglo XIX gracias a la devoción a San Ciriaco, patrono de los trabajadores del campo. Durante la Revolución Mexicana, muchos combatientes llevaban este nombre, registrado en listas del Archivo General de la Nación. Era común entre campesinos y artesanos, que lo veían como un símbolo de fuerza y fe. Hoy, Ciriaco ha desaparecido casi por completo, sobreviviendo solo como apellido en algunos casos. En los pueblos, aún se escuchan historias como Mi abuelo Ciriaco fue soldado, un eco de un México rural donde los nombres resonaban con orgullo y sacrificio. Domitila. Domitila, del latín domitilla, la que doma o controla, era sinónimo de mujeres fuertes y decididas. Popular durante la época revolucionaria, se inspiraba en Santa Flavia Domitila, una mártir romana cuya devoción llegó con los franciscanos. En los años 20 y 30, Doña Domitila era la dueña de la fonda o la casa de huéspedes en muchos pueblos. Una figura notable fue Domitila de la Sierra, una oaxaqueña que apoyó a las tropas zapatistas. Según el INEGI, no se ha registrado ningún nacimiento con este nombre entre 2010 y 2020, pero su fuerza perdura en la imagen de mujeres de manos curtidas y corazón firme, un reflejo de la resiliencia mexicana. Tiburcio. Tiburcio, de origen latino y ligado al río Tíber, era un nombre que inspiraba respeto en el México del siglo XIX. Asociado a San Tiburcio, mártir venerado en el Bajío, fue usado por agricultores, arrieros e incluso bandoleros como Tiburcio Vázquez, famoso en los relatos fronterizos. Hasta los años 50, Tiburcio era común en Hidalgo y San Luis Potosí, pero su peso y solemnidad lo hicieron parecer anticuado. Hoy, apenas sobrevive en zonas rurales, evocando un México de hombres que cargaban con autoridad y trabajaban bajo el sol, siempre con un saludo respetuoso. Teófila. Teófila, del griego Teopilos, la que ama a Dios, fue un nombre muy común durante el Porfiriato y las primeras décadas del siglo XX. En los pueblos, la señora Teófila era conocida por sus tamales o su participación en las fiestas patronales. Su popularidad reflejaba la fe católica de las familias mexicanas, pero nombres más modernos como Teresa o Claudia la desplazaron. Hoy, Teófila sobrevive en Tlaxcala o Chiapas, llevada con elegancia discreta por mujeres mayores, un recordatorio de un México donde los nombres eran también actos de devoción. Melitón. Melitón, del griego melitón, dulce como la miel, tuvo su momento de gloria entre 1880 y 1920 en el norte y centro del país. Su popularidad decayó tras el escándalo de Melitón Lozoya, cómplice en el asesinato de Álvaro Obregón en 1928. Antes de eso, era un nombre elegante y piadoso, ligado a San Melitón de Sardes. Hoy, solo se encuentra entre hombres mayores en Chihuahua o Coahuila, según el INEGI. Melitón evoca un México de radios antiguos y ferias de pueblo, un nombre que llevaba consigo una dulzura histórica. Cleofás. Cleofás, con su aire bíblico, aparece en los evangelios como un discípulo presente en la crucifixión. En México, fue popular en el siglo XIX y principios del XX en Puebla y Guerrero, donde don Cleofás era sinónimo de sabiduría, a menudo asociado a curanderos o parteros. Su misticismo lo hacía especial, pero hoy ha desaparecido de los registros, salvo en archivos eclesiásticos. Pronunciar Cleofás es como escuchar un rezo antiguo, un eco de un México profundamente creyente donde los nombres eran plegarias. Sinforosa. Sinforosa, del griego sinforosa, la que lleva armonía, fue un nombre común en la primera mitad del siglo XX, inspirado en Santa Sinforosa de Roma. En el centro de México,
Doña Sinforosa era la mujer sabia y protectora, siempre con un rosario en la mano. Su presencia en registros escolares de los años 40 muestra su popularidad, pero hoy ha desaparecido. Sinforosa suena a leyenda, a un México de mujeres con nombres largos y poéticos, llenos de fuerza y ternura. Epigmenio. Epigmenio, del griego epigmenios, el que actúa con empeño, tiene un peso histórico en México gracias a Epigmenio González, insurgente de la independencia. Muy común en Querétaro y Guanajuato durante el siglo XIX, era un nombre de hombres firmes y trabajadores. Su carga patriótica lo hacía especial, pero los nombres modernos lo dejaron atrás. Hoy, solo algunos adultos mayores lo llevan, recordando sin saberlo un capítulo heroico de la historia mexicana. Aniceto. Aniceto, del griego aniquetos, invencible, fue popular entre 1900 y 1950 en Michoacán y Guerrero. Maestros, músicos y campesinos lo llevaban con orgullo, y su fama creció con Aniceto Ortega de Villar, compositor de la ópera Guatimotzin. Hoy, apenas aparece en registros modernos, pero su sonido evoca un México de ferias de pueblo y radios de bulbos, donde los nombres reflejaban fortaleza y esperanza. Doroteo. El último nombre de esta lista es Doroteo, del griego regalo de Dios. Común en el centro de México durante el siglo XIX, era un símbolo de gratitud y esperanza. Muchos hombres lo llevaron en honor a sus abuelos o santos protectores. Su legado se inmortalizó con Doroteo Arango, el verdadero nombre de Pancho Villa, cuya fuerza cambió la historia del país. Hoy, Doroteo ha desaparecido, pero pronunciarlo es recordar un México de lucha y sueños, donde un hombre podía llevar el peso de una revolución.